Malawi Today. Mwina mudamvapo mawu onena kuti kufera zaweni. Inde, akamati awa afera zaweni amakhala akutanthauza zinthu ngati izi. M'Malawi muno anthu ambiri zikuoneka kuti akufera zaweni. Pali milandu ina imene ikumapalamulidwa yomwe ikumaoneka kunena kuti ah, mlanduwu ah, mm, si awa amene apalamula ayi, koma ukhala ngati kuti alipo amene akuwapaka komanso alipo anthu enieni amene apalamula mlanduwu osati amene agwidwa awa ayi. Izi zachitika pamene mayi wina ku Balaka wamangidwa ndi apolisi. Nkhani yonse ikuti apolisi ku Balaka amanga mayi Rhoda Amos a zaka 55 ochokera m'mudzi mwa Lupanga TA Nsamala m'bomali powaganizira kuti apezeka ndi mfuti ndi zipolopolo zake opanda chilolezo. Mneneri wa polisi ya Balaka a Gladson M'bumpha wati apolisi apeza mfutiyi ku nyumba ya mayiyo pomwe amachita kafukufuku kutsatira kubedwa kwa mfuti ya Jericho yomwe ndi ya ofesi ya apolisi ya Balaka. Mneneriyu wati anthu akufuna kwabwino ndiwo adatsina khutu apolisi kuti mayiyo akusungira mfuti ndipo mukafukufuku wawo adapeza kuti mfutiyi pamodzi ndi zipolopolo zokwana 7 zomwe zidakulungidwa mu pepala nkubisidwa mu zimapepala za saka inde thumba. A M'bumpha ati atafunsidwa za mfutiyo, mayiyo adaulula kuti idatumizidwa ndi mwana wawo yemwe ali mdziko la South Africa ndipo inabisidwa mu choyimba cha mnyumba pomwe imalowa mdziko muno. Mayi Amosi akaonekera ku bwalo la milandu posachedwapa komwe akayankhe mlandu opezeka ndi mfuti popanda chilolezo. Ndithu imeneyo ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri komanso yokhumudwitsa kuti mzimayi wapezeka ndi mfuti koma zikusonyeza kunena kuti mfutiwo sikuti ndi wake ayi koma kuti mwana wawo ndi amene adatumiza kuchokera ku South Africa ndipo mwatsoka ndilo agwidwa ndi apolisi kamba kolowetsa mfutiyo. Nkhani ndi imeneyo. Nde timakamba apa kunena kuti ambiri akufera zaweni. Nkhani ina ndi ija imene idachitika pompano ku Chigumula kuti anthu ena ake adapha amayi Victoria Bobe ndipo ambiri anapanga kafukufuku zimene zinapezeka zonena kuti anthu ambiri amanena kuti ah, mmene amaonekera akuluakulu aja si amene adapalamula mlandu umene uja koma alipo makosana ena amene adapanga zinthu ngati zimene zija. Nde nkhani ngati izi zikuchulukirachulukira m'Malawi muno kotero kuti chachikulu nchonena kuti ife anthu amene tili ndi achibale tizisamala mukachitidwe kathu ka zinthu chifukwa nkutheka mwina mawa ndi ife kupakidwa nkhani zosiyanasiyana. Ayi ndithu ife timangofuna tikupasireni ndithu ka breaking news kamene kamwina munali musadamve zokhuzana ndi nkhani imeneyi. Ndithu pano pa Malawi Lero. Ngati video imene yakusangalasani, subscribe to the channel, like, share, osayiwalanso kupanga like kuti anthu ena athe kuonera nawo video imeneyi komanso kuphunzira ndi kudziwa zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko muno. Kufikira nthawi ina tingoti mwakuma nonse, zikomo.